Ya, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Famil Aktor. Di sini saya akan unboxing belanja saya lagi untuk paketan. Ini tentunya Airsoft Spring karena saya spring lover. Ya, langsung saja mari kita buka isi paketannya. Isinya apa? Yuk. Oke. Jadi isinya adalah Airsoft Spring handgun, pabrikan Marui, Tokyo Marui. Kemudian tipe M92 family seri model. Oke, langsung saja kita unboxing isinya seperti apa. Oke, dapat manual book, masih bungkusan belum dibuka, masih bagus. Kemudian ada magazinnya. Jadi magazinnya ada 1, 2, magazinnya ada 3. Jadi seperti unit saya Airsoft Spring handgun saya yang Glock 17 Tokyo Marui, ada 3 magazin, dan ini M92 juga 3 magazin. Ini jadi safety locknya cuma demi aja, cuma hiasan. Triggernya oke. Dua tahap, 1 tarik pelatuk, kemudian posisi ready, shoot. Ingat, ini adalah Airsoft Springnya, 1 kali tembak 1 kali kokang. Biar harus dikokang dulu. Dia udah ready untuk fire. 1, 2, 3. Oke. Ya, lumayan lah, bagus lah untuk fisik mulus. Ada orange tipnya. Oke, fitur apa lagi? Udah, nggak ada fitur lain lagi. Habis ini kita akan tes menembak. Ya, seperti biasanya di depan telah ada sasaran target, yaitu sebuah botol bekas cairan. Kita akan menembaknya dengan jarak kira-kira 7 meter. Ya, dengan magazin pertama telah terisi. Tembakan pertama kena ya. Kemudian magazin kedua
atasnya, tapi normal magazinnya. Kemudian magazin terakhir. Masuk lagi. Ya, mungkin itu aja review dari saya untuk sementara. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa like dan subscribe untuk mengikuti video-video yang lain. Oke, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.